arju kimi. Pining ave nanglitum pen action a-topic puthot kachethan thuji aphansi neli labangso video pen vanglo. Pining ave a-topic amang ke lahenlo. Ilitum Karbi akhei atum sitame hako phusar phisar, ove pharo, ove suri pen sitame klimsomar aphan alunjir, klimsomar aphan kepanong alunjir ake-ongpi do. English atum a-nursery rhyme ke ilitum anuttin sitame thekrep lapen rerep. Athema ilitum non ove kimi atum, ilitum Karbi akhei atum ke ake-ongpi atum ke English medium si kacharli ke-ong. Laso ajoine nursery rhyme areng kelok atum aklimsomar alunjir ke ilitum kadokave sitame kechini si ke-ong ba kethek si ke-ong. Sitame ilitum methang akhei, methang aklimsomar alunjir sitame ingtangrak lapen ingchupik labangso alam abang ke ilitum kachetheklongle lapen kachechinine kachecharche si ake-ongpi dolo. Si labangso aphuthak ison sonni ilitum chethan damnang lapen ison sonni ri tarlip damnang. Akesar sar atum pen lapen non ilitum ketokjir kelong lahai alam aphuthak le itum ri tarlip lonang. Video kecheng pen kechodan sitame kelang aphan sitame choningrilo. Lapen labangso video aphuthak nanglitum sitame neli keningje mate neli kevan labangso alamthe aphuthak kechokche kelele dolo te nangpachok nangpaledunji aphan sitame choningrilo. Lapen ilitum Karbi aklimsomar alunjir aphan rhyme pupu un ma un-e ma la kethek kere atum aphansi neli hodailo, alanglitum le pangsai lonang. Tebon sitame neli methang mate neli jongjong kamatha pen ajok klimsomar alunjir pusi neli pulo. Video along kechokche kelele kedo-an tame chepakeng suroi lapen nanglitum a-comment pen ajok neli daksi chokdamde chotlang, daksi ledamde chotlang pu kachechini lapuson avarsai sitame neli longlo. Sitame ison alam kechoningri thu ke lahenlo. Thang chibakbe lapen amo vangve comment abang ilitum chipi-ik nangne. Ajat alamthe le ilitum chipi-ik sitame ilitum angbong kachepachoi siroi lapen ilitum angbong kachethan siroi, kachepakeng siroi lapuson a-comment le nanglitum nangpidun-ikji aphan sitame neli choningrilo. Ante ilitum dam-ik lonang topic anat. Pining ave topic ke ilitum lamphrang pen chethanlo je, ilitum akhei tame hako ove suri lapen ove pharo pen sitame klimsomar atum aphan alunjir ilitum ingtang kring do. Klimsomar alunjir ilipo ilipei atum aphan ilitum aphan thanlo, ilipo ilipei atum aphan iliphu atum thanlo, iliphu atum aphan iliphusar, phusar, phusar atum ta pusi vangbomsi labangso alunjir ove ason sitame nangcheprekbom, nangcheprekbomsi ove ove pusi nangcheprekbomsi nangchethanbomlo. Labangso alunjir abang ke ilitum non ove kimi atum chetarlipsi kachepangchonei aphan akenangsot thetan khangjang. Laso angbong pen klimsomar alunjir ilitum kachinidam ba neli kachinidam lahenlo, nanglitum kachini ta kaprek kaprek doji, halahai sitame nanglitum sitame mo aphi neli along nangcheramdunji aphan choningrilo. Kecheng nang ilitum a-topic anat. Klimsomar alunjir angbong pen ilitum angbong kachihungnei lapen kaike sitame ilitum rong ro kejui ahut ke-en ilipo ilipei atum aphan alunjir ijir do. Jasemet oso thinlangno alunjir. Oso thinlangno nangpo nangpei konat dam, hen phurdam, ahen konatlo phak chodet, aphak konatlo chir pen jorbok, achir konatlo me phrindut, ame konatlo lang chorthip, alang konatlo chai mongphrak, achai konatlo hu lake hu kale therin theva ning budet. Lahenlo. Ejak atum abang ke sutar bok pu ta do, sitame ejak atum ke chir pen jorbok pu sitame do. Labangso alunjir tame hu komantu ne pen ilitum along nangdodunlo, lapen labangso klimsomar alunjir ilitum apo apei atum sitame ilitum aphan than den ladak. Oso thinlangno ba osomar atum aphan kachongthui ba osomar atum pen pu ne, osomar atum kejui lin lapuson alunjir ta haiji mening menak matha damlo pulo tangte. Pen ako dunthu abang ke rong ro kejui ahut abang ke hala langbi chitim achek aphang bochirok atar ati pum hedi. Ichethe keding kachebai lapen ichethe ko-an ding ko-an pu un ma pu. Non ilitum amonit atum jongsi langdamlo ponte non ilitum akai ahut abang ke un musita pum pho kalente pum throk lapen par un-e athe ichethe vangvepin ichethe chen-epinsi pu nangji labangso alunjir ke. Langbi achitim achek aphang bochirok atar ati pum langbi achek achitim pu hedi. Lapen keteng ni jita dopikji athe lake chethe chen longlepinsi itum kipu pu labangso alunjir abang ke. Pen Adunthu abang ke lahenlo, osomar kepadok, ilitum apo aphai atum mentu ne jongsi osomar padoklo pulo tangte, kelun osomar kebai lun. Thang kedong kengkong so nurot pung phedi. Lahai lun ilitum matha damlo pulo tangte ining kluvi dikdi ho lahai ilitum aphan, hai itum bihek hek ahut, ilitum apo, ilitum aphai atum nangkebai. Me kejangje ahut, osomar me kejangje ahut, ba ilitum me kejangje ahut, ipo ipai atum imek nangpajangji aphan nangthan lahai lun hedi. Ako chiklo aphan sitame ilitum Karbi atum sitame ubi alun, klimsomar alunjir kipu jumepik ke di. O chiklopi pen chikloso nangso arni pon tanglo. Papon aling papon nang, mam kelok paphinlo nang pa. Bihem atikup tikup, sok nangtok pangduk pangduk, adung methan chekhordut. Tep-ong, teptelang phe-e angpang, tep-onglo hijung aduk pu hedi. Lahai alunjir ke neli ta thekthe lapen tengne-etlo, non ke nanglitum ta lason thak katengne dukpikji pen neli kroidam ke. Si ilitum methang alunjir labangso klimsomar atum aphan alunjir hedi non kethek kere a-Karbi atum nangpangrumsi isi digital format ta chok, kali ante, la hard format, hard copy format sitame chok. Kitap luthui ason nangpaklang pulo tangte ilitum aphan ale dukpikji lapen ilitum akhei aphan mo kevangji a-generation aphan ta mepikji pu helo neli kamatha dam ke. Ante si dothulang ilitum osomar atum aphan klimsomar alun angbong pen. Klimsomar atum alun lapen klimsomar atum aphan, ilitum asomar ba ilitum aphan ilipo ilipai atum kebai chot kali si rong ro kijui ahut, ilitum kelun lun lapen ilitum aphan nangkelun lin lin. Alulu alang kethe thak chungkreng ta jok un-e, bi chungkreng ta jok un-e pu hedi. Ako dothulang, kokkoder kok hanso pen vo-ok. Ingku arode bilo nangchove, ingku angpang bilo nangchophang, ingku arokek bilo nangchovek, ingku angjokpung bilo nangchovung pu hedi. Lahai a-rhyme mate aklimsomar alun langdamtha, adichi pachichu hedi, ekdom mepikpik langtha mo pen neli kipu alun. Ingku arode bilo nangchove pachokvet. Ingku angpang bilo nangchophang. Ingku angjokpung bilo nangchovung pu hedi. Ko-an lone kepajume lapen ko-an lone adichi kepachok. Ilitum matha masi matha de. Non ilitum kabonda, ilitum ubi alun, ubi chala alun kabonda pen hala he, de kam prekpik. Lapen keplak vet, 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 vet ta damthek. Hanso pen vo-ok, kokkoder kok, hanso pen vo-ok pu isi monit atum aphan mate ilitum aphan kethan thu ke lahenlo. Vo-ok ahan along ke, hanso pen vo-ok ke chitonpik lapen vo-ok ahan jongsi hanso jok longle pulo tangte plengple do ason nat vo-ok ahan kitum ke lasi. Ilitum aphusar phisar atum sitame vo-ok pen hanso achor la pachoklim si osomar aphan tame klimsomar aphan tame kethan le abang ke nangli lapen neliphan ke kamathai paju, bidi pajudet. Lason athaksi do-olang tahai mene klimsomar atum aphan alun nangli kachini ta ansi dothu tahang tahaiji. Ante peningve aphan neli kachini an lapen neli kethek an klimsomar alun nanglitum pen kachethan rappet ke lahenlo. Nanglitum jongsi ko pine lapen akaprek ta kethek dolang kachini dolang pulo tangte neli pen nangcheserek tha. Ante peningve video pen thihek pen kachethan ke lapu-an nangton koklo nang.